Yenyanyisa lento man. Hey, wemfethu. Wena ungavuma icheri yakho ukuthi incabuzane nemunye umuntu la e-TV. Ungavuma icheri yakho incabuzane nemunye umuntu la e-TV. Hayi mfethu ayingeke mina. Yilo bantu kahle nomsangano lento. Yeah. Bayamunyana labantu. Yo. Inkomo ingasala umuntu umvuka umampulase lele. Ngeke. Ha, bangabuzana. Ha, lama actor. Molweni bafethu, I hope everybody's doing great. Wherever you are watching this video from, it is Salute Lapho. Welcome back to your favorite channel. So we are back again with the best local content bafethu. Let's go. Bonga baba surname ezikhumshayo. We are busy. Good. Oh Klein boy, oh swag boy, we are going to change those surnames. Good. Indoda izawuvuka seyingusonwabo ngqungqu. Siyayitshintsha. Awuzohlala unguClean boy for what? For what, yeah. Sibhizi. Siya decolonize qha ngoku. Sitshintshe down, sitshintshe isurname yendoda ngoku. Izawuthi ihleli pha ifumani ID. Isithi mamela ke mfo. Wena ungusonwabo qongqothwane. Siyatshintsha ngoku. Have a blessed day. Amen. Sonwabo qongqothwane. Akunamali, akunanisi kurafu ngiqala phansi. Indoda wonke umuntu uphelele amaplan disiye. Akunamuntu wonke umuntu amaplan wakashabalele disiye. Hayi Bram, wonke umuntu amaplan wakhe benti bakathiwe yenza. Nabathi koyenza akwenzekanga nix. Nompikselane bafethu lo mjita abangumduduzi. Ke bazali bayatya kodwa ngaphambi noxakana uke utye phula ipayi yakho utye noxakana. Ayini. Our very own. Okay. Brother. Ne, okay, niba mingauza kwa my friend. Ukisonda kwa umdela. Ima bomkondo. Taw. Awutumza waphela. Usenkozwe. Awutumza futhi. Amanje ngila. Ngike kwe. Ngeke ngiyawutumza. Utyumza uDepo. Utyumza uDepo. Ukisona sa. Kuthiwe esikoleni angenza ivideo nomkhulu sikhuluma isingisi. Isingisi? Yebo. Ngizosengile umulimi ngeke ngikwazi. Ngizomulwini. Okay, so bingelelana. Hayi. Sanibonani, umkhulu uzokhuluma asikhuluma isiZulu. Umkhulu ayivezile hayi. Mkhulu. Umkhulu uzokhuluma isingisi, izonibingelela ngesingisi. Tikwati petuza piho. Eh? Tikwati te petuza piho. Hayi kusake naive. Mkhulu touch zonke returns.
Umkhulu besenza njani ngeCovid? No bethi ixelwe endlini yok. No. Phatha yonke into. Ay, where's the chocolate? Leyo ntombi leyo iphi imali Nabomkhulu beyilanto bephangele shop mhlawumbe be-shelf packer okanye be-merchandiser. Ngicela ukuthi uyayijabulisa. Ngelinye ilanga uzoyiphi imali igibele ithi edrobheni fika ishayiswe imoto ifingane yabantu nasilima wena. Ngoba ngazi ukuthi uyiphelani intombazana imali. Bawaphelani nyani? Mfundi igaga ke leyo ngicela yona. Igaga ke leyo ngicela yona. Mina wena nokuboleka imali lapha ndayithumela e-account yakho straight. Uthini uyifake eShoprite nje xa uyibuyisa imali baza uyifola eShoprite ke ngoku. Baza uyifola lapha hamba uyikhupha ke kusasa. Sasa uyikhuphe lo mali uyideposit sophambana kuthini. Yo ngathi ndimi ubrand dibani nezimali zoShoprite. Hayi bufollow the why uyonifolisa kwaShoprite. Bachita. Lalichita. Dai boyfriend, dai sapamba. Chica boyfriend. Chick. I lay out le boy. Ay. School learners, get ready for this. I don't wanna go to school. I don't wanna go to school. I don't wanna. Asicabane sokonwaba uselutshwala sengotshwala sokonwaba Quality has extended. Wawa yabona ke wawas ushepi endlini hayi uthethenye ngoma wa emnandi ntona. Is it me? Am I the drama? I don't think I'm the drama. Maybe I am. Am I the villain? I don't think I'm the villain. How much is it, my friend? The Gucci one? 150. Thank you, my love. Bendinthanda ndinixekusukufa ndifuna ikati yam naba bantu bebemisa imoto phambi kwendlu nayityaboza ikrobokobo lakati ndiyayifuna abanondithengele ibe njeya ndifuna injeya ikati yam injeya unomkhisi ithengale yam ndiyayifuna kati mntana ndifuna ikati yam ndifuna ayizibuza nodlula kule Nikano makule kati yakhe EFF. Hayibo, mkhulu umsebenzi walakati. Uya eTakastad via eMankazanini. Yo. Inifanele le ndlela ayindiyangena madoda. Indlela enkulu lo le.
mntakwethu kawutsho man ifondini yonke le mihla kaKristu wena funeka ulala unxilile wena mntakwethu yonke le mihla kaYehova wena 7 days a week funeka ulala uzityilwimi wena funeka ulala unxilile oko wena fondini ifondini uba wabulala umuntu yitsho wabulala umuntu usizokunceda wabulala umuntu yitsho andiqondi uburayithi mna andiqondi userayithi mna indlela onxila ngayo mna andiqondi tuba usabhadli lapha entloko okanye sikhona isikru nje yeyi esirusileyo okanye mhlawumbi esingabambanga kakuhle lapha kuwe mena uba uselanga awubikho rayithi tu and apha iyakhona ngoku beke wayeka usela wena uzawufa qha into wena uzawufa kukho baba zikho konda zobipha wemalume shutha nabo makhelwa wemalume shutha nabo makhelwa shutha malume nabo makhelwa ayiki ya download wemalume shutha ukho baba Jombona ngasemva kapini ayikhalela bona ke manje beKaizer Chiefs bathi nje ayikhona kubi ngapha ke nenkundla kuyajatshulwa ukhishwe ke ivosi lika 50 rand kuyosiwa kumnanda kubheke nje ivosi lika 50 rand lonke leli elenza abantu ke badanse kanje ngapha ke nenkundla kanti ke ngale bezwa nje ngephunga abayolapha ke Kaizer Chiefs bayizwa nje ngephunga ukuthi ke ikhona indoda ekhalela ngaphakathi uyibona ngomkhapha Hawu kanjani manje kanjani inyembezi igcwele isisu Imbizo kwasinkonda ngecawe ekuseni ngo7 ixesha siyezwana na kham ncelile hayibo Guys, yathemba uGrand hayi maniphume kule new bright le 3PF le okonukisela zempundu abantwana bavelo out abantwana bawuthola serious chance entwana umntana uphuma ngathi uya my friend phethe ifoni qha akukho nento yokuchakazisa xa evuka eza nenza lamabhadi le ezimpundu zalapha eNew Bright Bani uThondo Tyiwa uzawuhlamba ngokusambisa ecaweni ke ne? angahlamba Awuzungahlamba uzawubeka amanzi ngoku. Sekunika into otyiwayo uqonda unika amanzi. Kuba ukunika amanzi uzawuhlamba usihambise ecaweni. Siyavana? Awuzuphuma apha emnyango uba ungahlambanga saya ecaweni. Into otyiwayo uqonda unika amanzi ngoku uzawuvaxa uhlambe. Nanga amanzi ayabila ngoku uzawuhlamba ngoku. Unika impahla zonxiba ngasecaweni. hayi bendifuna nje into etyiwayo Akho ngxaki ndiza kunika into etyiwayo. Ubaba wam ndiza kunika amanzi uhlambe. Ugqiba uhlamba ngoku sihambise ecaweni ngoku. hayi mabendinda apha phandle Sulinda phandle kaloku sulinda phandle into etyiwayo hlala apha ulinde into etyiwayo ulinde namanzi okuhlamba. Suva akho uzuphuma wona amanzi nangayabili. Ngoku ngoku abila amanzi zobe ndiva lapha emnyango mna. Ugqiba kwam uzawuhlamba wena ngoku sihambise ecaweni. hayi siwara ndicamela lapha siwara Awu usucamela la ngahla lapha awufuna ukutya kanti. ndiyafuna hayi ndinda apha phandle Hayi ulinda apha enyaniseka uzuphuma phandle ukuthi ulinda apha ugqiba kwakho uhlambe. Manzi zobe ndithatha into zohlamba ngona into zonxiba. Ulinda apha ukutya. uyafana nje awunazo izinto Ezohlamba zikhona ndikubonisa. hayi ndithi into zotshintsha kanti kuyafana Uzawutshintsha lo nazo into zothi kalo ulingana nami. Ndonto zohlamba wona uzotshintsha. hayi mfuthu menzabe ndicamela Utshela ngicamela ngaphandle ngoku ungathi ufuna utya kanti. ndiyafuna lokutya Kaloku awuzukutyela phandle nje. kaloku ndicinga le hayi iyafana phaa ecaweni apha kanti ndazi loo ndazi nje Awacona nanga noba uyazonoze ecaweni. Uyakhonza qha. Yo kuyothatha ixesha lentombi kumzekelo uyabona ngizawulinda apha phandle ndinantsike Uthini? kuzofuneka uthi ndinda apha phandle mhlawumbe nawe usebhizi into Andikobhizi mna ndirayithi. thatha ixesha Yintoni lathi ixesha ngoku?
Andikho busy mna, ndi-ready for wena. Hayi nekomnye ukutya ahambe man, because I think ingxaki yakhe enkulu yile cawu mane uyikhankanye kokoko. I think this is one of the funniest videos I ever watched. Hlekiswe latata umfutshane ukule phezu kwesitulo nale gquba ujikeleza eNew Bright ithe abantwana bafuna uhlamba. Let me know which video stood out for you bafethu, and if you are seeing me for the first time, kamla mlungu Amani. Kule channel I'm bringing you the best of local content, so if uyayithanda nawe londo, make sure that you do subscribe. I'll see you on the next one. Sure.